أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, вайн элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, хӀара селла вайн тӀе хьаеана хила болуш болнаш бу уьш къонахой, ва умматехь вайн элчан улле хӀиттина лелла хила болуш болу, уьш гӀазоташ дечу хенахь деза хила долуш долу шайн шортта, шайгахь ницкъ хилла, деза хила долуш долу тарраш декхош, и аьчкаш тӀе а доьхкина, оцу замангахь хилла хила йолуш йолу яккхий пачхьалкхаш, Римский импери, Персский импери, даккхий герзаш долуш, даккхий эскарш долуш хила болуш болу яккхий пачхьалкхаш, оцу 20 шо кхаьчна хила болуш болу, 25 шо кхаьчна хила болуш болу асхьабаш хьахийча, и эскар-м хьовсий паччанаш тӀехь бегош хилла-кх. ХӀунда аьлча къонахой хилла уьш, доьналла долуш нах хилла уьш. АллахӀ Дела резо шайн синош кхоош ца хилла цара, бусалба вежарий. Тахана вайна го, хьан гуш ду вайна хӀинца а, даимана вай хьехош долуш хӀетте а, даимана кегий нах тӀаьхьабуьсуш. Кегий нах тӀаьхьабуьсуш. ХӀутту дечу замангахь хьан чу йохуш, бусалба вежарий. Ас шуьга дӀабоху шуна, 20 шо долу хила болуш болу асхьабашха, оцу замангахь хила болуш болу баккхий паччанаш тӀехь бегош хилла шуна. Вайх цхьа а вегор вац, вай даимана тӀаьхьатетталуш ду вай. Делан дикане хьалхе яккха гӀерташ дац вай, бусалба вежарий. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жумӀатан хьалхе гӀолашна аьлла хилча, хьалха-хьалха чу ваьлла-ваьлларг дӀавазош ву олуш хилча, имам хутбан къамел дан вола ма веллинехь, хутба дӀа ма долийнехь, шайн тептарш дӀа а чӀогӀий, цо деш къамеле ладугӀу цара олуш хилча, цхьа жима сихо е шу дукха дахарш, шу кегий дац шуна. Шул а кегий хилла шуна, юха дӀабоху шуна асхьабаш, хӀара ислам дахкаш къахьоьгучу хенахь. Хьан жимма хьалхе арадовла деза, бусалба вежарий. Сиха кегий нах муха бу вай? Уггар тӀаьхьа баккха гӀерташ бу вай, уггар хьалхочуьра арадовла гӀерташ бу вай, бусалба вежарий. Кхана Ӏуьйранна бусалба нах хӀокху сийсаз хӀунда бу те? Бусалба нах дуьнен чу атта хӀунда хета те олу? Хьенан бехк бу? Вай вешан бехк бу-кх, вай дин вай лелош ца хилар, вай дин тӀехь вай сутара ца хилар бахьана долуш, вай вешан бехк бахьана долуш ду-кх вай цӀе дӀаяьллар, вай сий дӀадалар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла. АллахӀ Делах кхерийла шу. АллахӀ Делан дозанаш лардойла аша. «واحذروا أسباب سخطه», и АллахӀ Делан оьгӀазвахана хила долуш долу бахьанаш ларлолаш. «وموجبات عقابه», и оьгӀазвахана цо шайна Ӏазап лун долуш долу къиношах Ӏалашволаш. «فإن عذاب الله إذا جاء لا يرد». Баккъала а, АллахӀ Делан Ӏазап хьо хьакххилла, АллахӀ Делан Ӏазап хьуна тӀедеснехь, АллахӀ Делан Ӏазап хьуна тӀе дӀаайба, хьо мел дукха даьхни долуш валахь а, хьо мел дукха бӀаьрг тӀехь хӀоьттина валахь а, хьо мел чӀогӀа валахь а, хӀетте а Делан Ӏазап дукха ца Ӏа хир вац хьуна. «فذروا عباد الله ظاهر الإثم وباطنه», Делан лайш, гучохь дерг а, къайлаха дерг а, жима а, доккха а цхьатерра Дела реза воцуш хила долуш долу къинош хьадитталаш. «لعلكم تفلحون», тӀаккха шу декъала хир ду шуна. «ألا وإن من أكبر الإثم وعظام الذنوب», ай, бусалба вежарий, оцу къиношах, даккхийчу къиношах ду шуна. Даккхий къиношах ду шуна, Далла гергахь уггар ирча долчу белхашех ду шуна, «ظهور الزنا», бусалбачу нахана юкъахь зина гучудалар. ХӀаъ, бусалба вежарий, зина АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу. Цхьаберш дӀабуьйлур бу массо а дика хууш берш, и хӀунда дуьйцу те нахана юккъехь аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда дийцина нахана юккъехь? Эхь далахьара, эхь далахьара, Делан Элчано хьехор дара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул а эхь долуш мила ву те? Цул а Делах кхоьруш верг мила ву те? Цхьа а вац, цундела вай хьехор ду иза. ХӀунда хьехадо вай иза? Вайна юкъахь даьржина долу дела иза. Вайна юкъахь даьржина долу дела иза. Стегарий зинаш деш бу. Зударий дола ца деш, дуккха а шаьш божарий бу, шаьш къонахой бу бохуш нах, шайн чохь болуш болу зудаберий дола деш бац. Хьалхалениг дӀадаьлла, хьалха букъе ца магадора и тайпа хӀума даьлча. Шена ца магадой, шен магуьйтур доций хууш зуда яхьа а ца яхьара. Тахана машинаш санна тӀехь дӀакхаьчна вай, вай зударий. Машинаш кхоьхьуш бу вай зударий. Уьш мича бахана, цара хӀун лелор ду, эцна хьуна бӀаьрг долуш дӀа ма ваьллинехь, цара хӀун лелор ду, хьо хаьаш ву те? Оццул тешаш ву те хьо цаьрга? Бакъо юй те церан иштта дӀасабовла? Бакъо юй те вай бусалба вежарий иштта зударий дӀахеца? Массо а балхахь бай, кафе чохь бай, хӀурех чохь бай, мойкехь бай бохуш, маьӀ-маьӀне дӀа а са а бахийтина вай зударий, вай хӀун деш ду те? Вай хӀунда ца до те вай дола, ай бусалба вежарий? ХӀора юьртахь, хӀора юьртахь иштта хьан боьхалла ю-кх, боьха нах бу, зударех, стегарех а, хӀара къам бехкеш, хӀокху къемат цӀе а бехкеш, лелаш, шайн юьрта цӀе а йойуш. Иштта хӀора юьртахь. АллахӀ Дала кхетабойлуш, кхетам воцург АллахӀ Дала хӀаллаквойла. ХӀунда аьлча общество эр ду цунах, нахана юкъахь боьхалла яржош бу уьш, нахана юкъахь боьхалла, порядке вещей йина, нахана баш доккха хӀума ца, оьхьаза доккхуш бу уьш. И тайпа оьхьаза доккхуш, нахана юкъахь и даржош хила болчарна сийлахьволчу АллахӀ Дала ша лазон долуш долу Ӏазап лур ду боху. Делан оьгӀазло ю иштта хила болуш болчу нахана. Кара ма вайна тахана, шайн коьрта тӀехь чоьш къезделла хила болуш болу нах тӀехь зинаш деш кара ма вайна. ВаллахӀи, цу хьакъехь вай дуьйцур ма ду, вайн эрчо цу хьакъехь дина къамел дийр ма ду вай. ЖоьжагӀатенна ягориг ю-кх иза. Нагахь санна цо тоба дина цунах дохко ца валахь. Цо дина ламаз, цо кхаьбна хила долуш долу марха, АллахӀ Дела реза волуш, хӀара хӀума боьха хӀума лелош а волуш, валлахӀи, АллахӀ Далла оьшуш ма дац цуьнан ламаз. АллахӀ Далла къобалдийр долуш ма дац цуьнан иза. Цу хьакъехь къамел дийр ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен дозанаш лардинчарах дойла вай. Бакъ долуш, Делан дозанаш лардина хила болуш болу нах бу шуна ялсамане чу гӀур берш. Ялсамане езаш бац шуна цу чу гӀур берш. Ялсамане эцалуш яц шуна, ялсамане иштта яхлуш яц шуна хьуна езар аьлла. Ялсамане яхь къахьега дезаш ду, тен яхь къахьега дезаш ду. Цхьадолу белхаш Ӏаддита дезаш ду, хьайн дезаш яхь. Цхьадолу белхаш хьайн дог дахь ца дахьа, кхочушдан дезаш ду. АллахӀ Делан омраш кхочушдар, АллахӀ Дала дита аьлларг дитар. Бакъ долуш, и нахана юкъахь зина даржаран, бусалба вежарий, и уммат хӀаллакьхилар, и къам хӀаллакьхилар билгало ю иза. وقرب قيام الساعة, къематде хӀуттург хилар, къематден билгалонех цхьа билгало ю иза. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: من أشراط الساعة, къематде хӀуттург хилар, и къематде герга хилар, къематден билгалонех ду хьуна, أن يقل العلم, динца долуш долу Ӏилма кӀезиг далар. Тахана хьовсал, вайна юкъахь моццул дин ду. Ва Ӏарафат де тӀекхечи, масалан, Ӏарафат де тӀекхаьчча хенахь марха муха лаца деза? Оццул цхьа кӀезиг хила долуш долу хӀуманаш ца довзу вайна. ХӀара хилча и хир дуй, хӀара хилча важа хир дуй бохуш, вай дин вайна довзуш дац. Вайн Элча маца вина а ца хаьа вайна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏилма кӀезиг хилла вайгахь, Ӏилма Ӏамош болу нах кӀезиг хилла вайгахь. Ӏилманца, Ӏилма аларх хӀора ву Ӏилманца хила бохург ма дац иза. Хьайн тӀехь важиб, АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу важибаш хьуна довза дезаш ма ду, Ӏилма стаг вацахь. Хьо еша, язъян хууш вацахь, АллахӀ Дала хьуна тӀедиллинарг, АллахӀ Дала хьоьга ма де аьлларг хьуна довза дезаш ма ду. И Ӏилма ду вай дуьйцург, цуьнан совнах дерг важа ду. КӀезиг хилли вайгахь Ӏилма аьлча, валлахӀи, кӀезиг ма хилла вайгахь. ويظهر الجهل, жахӀл гучуер ю аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жахӀл ю-кх вайн юкъахь. Ша Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг хӀара ма ду аьлча, ахӀа, иштта оцу замангахь иштта хила хир ду иза, хӀокху замангахь хӀара ду иза бохуш, Делан Элчано аьлла хила долуш долу къамел тӀехь хьо къийсабаьхьча нах бу-кх вайн юкъахь. Шен мнение иштта ю, иштта хила деза аьлла хета шена, хӀоранна шен мнение хила бакъо ю бохуш нах хир бу-кх вайн юкъахь. СубхьаналлахӀ, и муха хир ду? Бусалба стагехь и тайпа муха хир ду? Цундела вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏилма кӀезиг хир ду. Шайн дин довзар кӀезиг хир ду оцу замангахь. Нахана юкъахь жахӀлал язар ю, ويظهر الزنا, нахана юкъахь зина даьржар ду. Тахана и кхоъ и хьадеана шуна, бусалба вежарий. Къематден билгало дӀахӀоьттина шуна. Къематден билгалонаш дукха ю дӀахӀиттина, царах цхьаъ ю хӀара. إن ظهور الزنا من أعظم أسباب غضب الله ومقته. Бакъала, и зина даржар, и зина бохуш долуш долу къа, иза ду хьуна, и АллахӀ Дела уггар чӀогӀа оьгӀазвахийту бахьанашех цхьа бахьана ду иза. وعاجل عقوبته, АллахӀ Дала сихонца шена бекхам беш къа ду иза. Цундела, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, вайга, муъминунашка, Ша цхьаъ вина хила болуш болчаьрга, Шен Элча бакъвина хила болуш болчаьрга боху Цо: нагахь санна царах вай далахь, вай ладогӀа дезаш ду цунах, вай тӀедерза дезаш ду, вай хьаэца дезаш ду иза, вай дагахь латто дезаш ду иза. ХӀора дийнахь дагадаийта дезаш дац вайн цхьамма, хӀунда АллахӀ Дала цхьа бохь тӀебиллина, цхьана доккхачу хьикматан кхоьллина ву хьо кху дуьнен чу. Ахь лелийна хила долуш долчуьнга хьаьжна, эхартахь веза меттиг хир йолуш ву вай хӀоранна а, цхьа а кӀелхьарвер вац цхьаннех а. АллахӀ Дала хӀун боху вайга? И зина, хьо цига озор волуш долу хӀуманна герга ма хилалахь, боху. ولا تقربوا الزنا, оцу зинага хьо озор волуш долчу хӀума, и зина хьуна хаза дина хьо Ӏехалур волуш долчу хӀуманна улле ма гӀерталахь. Царах цхьаъ ду-кх тахана вай ши бӀаьрг дӀахецна хилар. Телевизор чохь а, телефон чохь а, массо а хӀуман чохь а, йоьдуш йогӀуш ерг массанхьа а, вай ши бӀаьрг Ӏалашбеш ца хилар, эцу бахьанашех цхьа бахьана ду-кх. Эцу зинага вай ца эгийтархьама АллахӀ Дала вай кхоьллина кхечу аяташкахь: «قل للمؤمنين», муъминашка дӀаала, «قل للمؤمنات», ийман диллина болуш болу зударшка дӀаала, «يغضضن من أبصارهن», шайн бӀаьрса хьарам долчух ларде ала, хьарам долчух ма хьежа ала цаьрга. Бохуш сийлахь волу АллахӀ Дала хӀунда кхайкхина вай? Вай зина ца эгийтархьама. ХӀунда аьлча, эцу шина бӀаьрго га ма гиннехь, эцо хаза до хьан дагана. Эцу хьан дагана хаза делча, хьан дерриге дегӀ карцах долий, иштта когаш ма ву эцу зинага, бусалба вежарий. Цхьа юьхьиг ма ю цуьнан. Цундела эцу юьхьигашех Ӏалаш вала везаш ву. Эцу кеппара хьо зина озош хила долуш долу белхашех ду хьуна, хьо ден, нехан, зударшна санна оьхьаз хилар, цхьаберш балха а боьлху, йисна Ӏаш хьо зуда хуьлийла, масалан, я майра цӀа а волуш хила йоцу зуда, шайн доттагӀа, шайн мала догӀу вогӀуш ву цо. Ва хьо муха вогӀу цуьнан хӀусамда чохь а волуш, хьан хӀун бакъо ю цуьнан чу ван? ВаллахӀи, яц. Цундела чу вита а ца веза иштта хила болуш бу. ДӀавала, сан стаг чохь вац, я сан кехатахь стаг вац, сан чу ма вола аьлла, чу вита а ца веза, хӀунда аьлча чу вита хьакъ волуш стаг вац иза. ЖехӀил стаг ву иза, я жехӀалалла лелаш ву иза, я оьхьазвала вогӀуш ву иза, цундела шен хӀусаме чу вита везаш вац иштта стаг. Иштта дуккха бахьанаш ду, ай бусалба вежарий, эцу белхи. Эцу белхаша АллахӀ Дала эцу белхашех Ӏалаш волаш аьлла, хӀокхунна вай тӀе ца дахкийтархьама, хӀара доккха вайгара ца далийтархьама. فهو والله أقبح سبيل, уггар ирча некъ бу иза, сийсазаллин некъ бу иза, дуьнен чохь а бекхам карор бу цунна, кхана долчу къематдийнахь муххале бекхам хир бу цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «الزانية والزاني», зина дина хила йолуш волу зуда а, зина дина хила волуш волу стаг а, аьлча хьажийша Къуръан чохь хьахийна, хьалха хьахийна мила ю? Зина деш хила йолуш йолу зуда а, зина деш хила йолуш волу стаг а аьлла, хьалха зуда яьккхина, хӀунда? Дукха долу бахьанаш, и стаг зинага озош хила долуш долу, дукха долу бахьанаш далийтинарг, фитна динарг и зуда йолу дела. И зуда хаза дӀахьуллуш елахьара, и наха юкъахь лелаш яцахьара, иза шен дегӀ Ӏалашдеш елахьара, и стаг цуьнан ойла йина яцара, эцу балхана и галвер вацара. Цундела дукха долу фитна эцу зинагахь, дукха болу бехк зударшкахь болу дела, АллахӀ Дала хьалха зуда хьахийна-кх. ХӀун боху АллахӀ Дала цул тӀаьхьа? Зина дина хила болуш болчарна: «فاجلدوا كل واحد منهم 100 جلدة». Ва хьабахке, царна 100 гӀажнаш тохалаш. «ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله». Делан дин ду иза, шен дин ду иза. Шен динехь царна къа ма хетталаш, шайн са гӀажнаш тухучу хенахь. «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر», нагахь санна ша цхьаъ вина а, къематдийнах шу тешаш делахь. «وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين». Царна гӀажмаш тухучу хенахь, уьш мелла сийсазбеш, цхьа тоба, цхьа нах тӀехӀиттина теш болуш нах хилийталаш аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Церан бохам муха бу тӀаккха? Нахала бовла уьш, нахала бовла беза, тахана хӀун до вай? Вайга цхьа ледарло ма яьллинехь, и дӀатаӀо гӀерташ, и дӀатаӀо гӀерташ. Бабо вай бевдда хьаьвда безаш: «ХӀей, хьо дукха вахара, хӀара кӀант къаркъа муьйлуш вуй ма хаьара хьалхе дуьйна, хӀара кӀант нахаца лелаш вуй ма хаьара», хӀунда ца олу вай? И стаг зудчун нахаца лела олу вай, иза а ву нахаца лелаш. Иза кхахьта ду-кх иза. Цхьа а разница яц цаьршинна юкъахь, зудчуьнга цӀа ледарло ма яьллинехь, цхьана а вайна ца магайо вай, всю жизнь зина дина хила волуш волу стаг йоккха стаг йохуьйту вай, цӀена деши санна зуда йохуьйту вай. Иза кхахьта ду цаьршинна юкъахь цхьа а башхалла яц, иза боьха хӀума ю иза. Цундела АллахӀ Дала ша саннарг бен яло ца магийна цунна. Ша санна боьханиг бен яло ца магийна цунна. ЦӀенниг цуьнга ма яхийта аьлла вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай вешан, вай дин лардеш далахьара, и зина дина хила волуш волу стаге вай йоккха ца яхийтахьара, нах шайн кӀант ларвийр вара. Бехк вай бу, бусалба вежарий, юха тӀаккха а. Вай дин ца довзар, вай дин ца леладар бахьана долуш шу иша дерриге а. 100 гӀаж тохалаш царна, нахала бахалаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа тоба тӀе а хӀоттий, я иза таӀзар де боху. И хьанна ду? Маре яхана яцахь, зуда ялийна вацахь. Амма зуда ялийна валахь иза, я зуда ялийна хилла валахь, я зуда йохуш валахь, я марехь хилла елахь, я марехь йохуш елахь, церан хьокъехь хӀун ду, тахана дуккха юкъахь даьржина ду вайна. Зина деш хила болуш болуш, дукха болуш божарий, зударий, балигӀ бу шуна. Зина деш лелаш хила болуш болу дукхах берш, зина марехь хилла я марехь болуш берш бу шуна, бац ала шуна, цунна дика ма хаьа иза. Церан хьокъехь сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху хьовсал тӀаккха. Царна уьш голлалц, гӀадюккъалц царна харц даьккхина, уьш лаьттах а боьхкина, дисина ах тӀехь тӀехула а долуш. Бусалба нах берриге гулбелла, тӀулгаш детташ, баллалц тӀе тӀулгаш детта дезаш ду-кх. Иштта хила болуш болу нах бусалба динехь, иштта боьха лелаш хила болуш болу нах, стегарий, зударий, уьш тӀулгаш тӀехь байа безаш хьад ду церан, оццул чӀогӀа ду церан хьад, бусалба вежарий. Тахана вай цхьа жима сам ца довлахь, вай вешан чохь иштта хьале зударий карабо шуна, вай вешан вайн юккъехь иштта зударий бу шуна. Хьуна ца меттачохь, ахь цхьа хӀума аьлча, хьо тоьхна корта а боккхур болуш болчу нехан хийла зина деш ваъ хаалокх хьуна. Царна хааш дац иза. ХӀунда ца хаьа царна иза? Бала бац церан, йоӀ мича яхана а, мичахь гохь беш ю а, мича йоьдуш ю а, машенций араяьллуьйту, миччахьа араяьллуьйту, кечлой араяьллуьйту, ахь духар тӀехь доцуш араяьллуьйту, ахь зина до цо, кхидерг до цо, хӀунда аьлча иза шена магош хилча, кхидӀа шена баш хӀума де дац аьлла, оьхьа йолу дела. Бехк юха тӀаккха вай вешаш бу, вай вешаш бу. Эцу кеппара майрой хуьлу бевлла лелаш, маьӀ-маьӀнехь бевлла лелаш хуьлу, уьш зинаш до цара, къаркъанаш буьйла цара, массо а ресторанаш бевдда лела, зуда ша чохь а ю. Эцу зудчун тӀехь иблисо бохк ца бо вац цунна. ТӀаккха эцу зудчо шен майра ца къоьллуш лелаш хилча, шена хӀунда ца мега сакъера олий, и зуда сакъера йолу тӀаккха. Юха бехк хьайна бу, эцу майрачун бу-кх бехк. АллахӀ Дала ахь динчун бекхам бе бу хьуна аьлла хила долуш долу хӀума ду, этта догӀуш. Нахана хьо ямартло еш вуй, АллахӀ Дала и ямартло хьайна чу яуьйтур йолуш ю хьуна. ХӀунда аьлча, الزنا دين, ахь зина динехь, иза декхар ду хьуна АллахӀ Дала хьоьгара, хьан доьзалхочуьнгара, хьуна чуьра хьоьгара и декхар хьадоккхур долуш ду хьуна. Цундела и боьха хӀума дан хьан воьдучу хенахь, хьуна дӀахаалахь, цхьана дийнахь хьан чу догӀур ду хьуна иза, хӀоттур ду хьуна иза. Ахь нахана йина хила йолуш йолу ямартло хьуна чу йогӀур йолуш ю хьуна. وأعظم من ذلك عذاب القلب. И дерригенел а уггар доккханиг хӀун ду аьлча, хьан даг чуьра ийман хьадалар ду-кх. Хьан даг чуьра ийман хьадалар ду-кх. Оццул АллахӀ Дела вицвина, АллахӀ Дела дин дицдина, и АллахӀ Дала хьайна тӀехӀоттийна хила долуш малайкаш дицдина, и АллахӀ Дала хьо гуш хилар, эццахь гуш вуй хуушехь, АллахӀ Дала хьо хезаш вуй хуушехь, и боьха хӀума хьо лелочу замангахь АллахӀ Дала кхин цхьа бекхам бина-кх хьуна, ийман хьаэцна-кх хьоьгара. Цундела Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Цхьа ма дас, цхьа ма стага, я цхьа ма зудчо, вай даимана стага хьехо, зударий бу шуна. Цхьа ма зудчо я стага зина дийр ма дац хьуна, цо зина дечу замангахь цуьнгахь ийман долуш. АллахӀ Дала ийман хьайоьцуш ду цуьнгахь. АллахӀ Дала цуьнгара ийман хьайоьцуш ду-кх. «فإن زنى العبد انخلع منه الإيمان». Лайно, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, цуьнгара и боьхалла юзучу замангахь АллахӀ Дала цуьнгара ийман хьаэцна, цхьа тӀехӀоьттина хила йолуш йолу марха санна лаьттар ду цуьнан ийман бахар. Цуьнан коьрта тӀехӀоьттина хир ду иза, амма цуьнан дегӀа дӀадаьлла хир ду и ийман. «فإن شاء الله سلبه», илла АллахӀ Дала шена лаахь, и ийман юха дӀалур дац цуьнан, АллахӀ Дала шена лаахь, юханех дала там бу цуьнан иза. Цундела шен динах волуш ву и боьха хӀума лелош хила волуш волу стаг. И боьха хӀума лелочу замангахь, и кхалхахь, динехь воцуш кхалхар ву иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла оцу балхах. Дуьнен чохь долуш долу царна таӀзарш дийцира вай. Нагахь санна, цул хьалха арабовлаза я зуда ялийна боцуш балахь, царна 100 гӀаж тохар, уьш нахана, царна гӀажмаш тухуш юй хаийтар, къайлаха дина имамега а даьккхина, дӀа а таӀийна дӀадерзадара, иза бусалба динехь цхьа а бух болуш хӀума дац иза. Вай дам до иза. А Делан дозанаш лелош далахьара, цунна 100 гӀаж тухур юй хууш валахьара и стаг, и ваьхьар вацара и хӀума дан. Я ша зуда ялийначул тӀаьхьа шегара ша гӀаш юккъалца, гӀад юккъалца лаьтта къойла шен юрто дӀа а хӀиттина, дин юрто шен тӀулгаш деттар дуй хиъча, тӀаккха муххале ваьхьар вацара иза, бехк хьенан бу, вай дин вай ца леладар, вай вешан бехк бу-кх. Цундела хьенан хӀун кхетта ву, ДНК йоккхий, хӀун динарг йоккхий, хӀара суна вина вац, хӀара хӀун дина дац боху хӀумаш дӀадуьйладелла вайн юккъехь. ДНК-ш йохуш еза бу Ростов, массо а нохчий. Вай деллачул тӀаьхьа къематде дахкалц барзах олуш хила долуш долу дахарехь дахар ду, кхоъ ду дахар, дуьнен чохь долуш долу дахар ду, барзах дахар ду, къематде дахар ду. И барзах дахар дуьненний а, эхартний а юкъахь долуш долу дахар ду, вайца дийцина иза дагадогӀучунна. Иза каш чохь вай яккхун йолуш йолу хан ю къематде даллалц. Цигахь хин долуш долу таӀзар муха ду аьлча, Бухарис дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунна, Самурат, Жундуб кӀант Самурас дийцина хьадис. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, цхьана буьйсанна цхьа ши стаг веара шега. И ши стаг аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенахьа ши малик деана, шина малико араваьккхира ша шен хӀусамера, ша вигира ша. Вайн элчанашна гина хила долуш долу гӀан, иза вайна гина долу гӀан санна дац, вай даимана олуш ду иза. Элчанашна гина хила долуш долу гӀан, и шегахь цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Делера цхьа хаам бу иза, АллахӀ Делера цхьа ишар ду иза, АллахӀ Делера цхьа вахьйан цхьа дакъа ду иза. Цундела шегахь цхьа а шеко йоцуш ду Делан Элчанна гина хила долуш долу гӀан. И ши стаг ван а веана, цхьа ара а ваьккхина, цхьа вигира ша. Иза цхьана меттиге дӀавигира ша, иза цхьа кхаба санна цхьа меттиг яра лакхахьа, юткъа а йолуша, лакхахьа, кхидӀа охьаяьллачул тӀаьхьа шуьйра а йолуш, цхьа кхаба санна цхьа меттиг яра. ТӀаьхьа тӀевигира ша, иза бухахь латийна цӀе яра. ЦӀе латайо, цӀа дӀайо, и цӀе тӀехь кӀелахь цӀе яра церан, оцу кхабан чохьа, оцу куьрка чохьа стегарий бара, зударий бара, берзаний болуша. Ӏазап луш дара царна. فإذا أوقدت النار, оцу кӀелахь цӀе латайора, и цӀа марса ма яьллинехь, ارتفعوا حتى يكادوا يخرجون, оцу цӀеро дукха багийна маьхьарий хьоькхуша, ирх лелхаш, эцу ара болу герга хиллалц, эцу берте хьалабахкарца хьалабахара уьш цӀарца. وإذا خمدت رجعوا, цул тӀаьхьа цӀера нах ма еллина, юхане охьавора уьш. Чуьра арам бовлуш бац уьш. ТӀаккха ша элира шен царна волуш волчу шина къонахчуьнга, и ши малик ду уьш: «من هؤلاء?» Уьш муьлш бу те, ма доккха Ӏазап доккху кхагахь дегга, уьш муьлш бу те? ХӀокхара хӀун дина те аьлла хаьттинчу хенахь, вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи, шина стага элира цуьнга, а шина малико элира: «هم الزناة», дуьнен чохь зина дина хила болуш болу тегарий, дуьнен чохь зина дина хила болуш болу зударий бу уьш аьлла. أما عذابهم في الآخرة, амма эхартахь царна хин долуш долу Ӏазап хӀун ду аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا». И боху бина хила волуш волчун бекхам карор бу цунна, оьгӀаздо карор ю цунна, Ӏазап хир ду цунна кхана догӀучу къематдийнахь, ша сов доккхур ду цунна луш хила долуш долу Ӏазап боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эхартахь цунна хин долуш долу Ӏазап шех хӀун ду аьлча, оцу стагана а, оцу зудчунна а, оцу белхах тоба ца деш лелаш хила болуш болу: «لا ينظر الله إليه برحمة». АллахӀ Дала шен къинхетамца хьожур ма вац цаьрга. И бохург хӀун ду? АллахӀ Дала къематдийнахь къинхетам бийр бац царна. АллахӀ Дала гечдийр дац царна бохург ду иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا ينظر الله يوم القيامة». Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела хьожур ма вац хьуна оцуьнга. «إلى شيخ زان», ша 40 ваьлла валахь, муха ваьлла валахь, шен жималлех, сонтаналлех дӀакъаьстинчул тӀаьхьа хила волуш волниг ву иза, зина деш, хӀетте а зина деш волчуьнга, «ولا العجوز الزانية», иштта хила йолуш йолу, зина деш хила йолуш йолу зудчуьнга АллахӀ Дала шен къинхетамца хьожур ма вац. Иштта кхечу хьадисангахь: «لا ينظر الله عز وجل إلى أشيمط الزاني», зина деш, шен коьрта тӀехь чо къежбелла хила волуш волу, зина деш хила волуш волу стаге АллахӀ Дала шен къинхетам хьожур ма вац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана хьовсийша вайн долуш долу хьал, зина деш хила болуш болу нах къежбелла, къежбелла, къанбелла, баккхий хила болуш болу, лелаш хила болуш болу нах, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела цаьрга хьожур вац бохуш хилча, вай хӀун дан деза, тобанаш дан деза-кх вай? Маца дан деза тобанаш? ХӀинццехь дан деза, хӀунда аьлча, мичча хенахь хьоьга валар догӀур ду, хьо тӀаьхьа вуьсур ву хьуна, хьоьга валар деанчул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьоьгара тоба къобалдийр дац хьуна. Оцу кеппара تؤخذ حسناته, нагахь санна ахь цхьана стагана ямартло йина, цуьнан зуда ахь галъяьккхина, цуьнан зина дина, цуьнан ямартло ахь йина цуьнан зудчуьнца. Оцунна хьокъехь, оцу стеган дерриге диканаш кхана догӀучу къематдийнахь, оцо ямартло йина хила волуш волу зудчуьнан майрачо цуьнгара хьаоьцур долуш ду. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зуда цӀахь йитина, гӀазотана араваьлла хила волуш волу стаг, я кхечу балхана араваьлла, я балхана араваьлла хуьлийла иза, зуда цӀахь йохийна, цуьнан цӀахь йолуш йолу зуда хьегӀа а йина, тила а йина, и зина а дина, цуьнан царна и къа латийна хила волуш волу, цуьнан зуда галъяьккхина хила волуш волниг, цуьнан и ямартло йина хила волуш волниг, кхана догӀучу къематдийнахь оцу зудчун майра дӀахӀуттур ду цуьнан хьалха. فيأخذ من حسناته ما شاء حتى يرضى. АллахӀ Дала хьайна луучул цуьнан диканаш хьаэца бохуш, оцу АллахӀ Дала пурба делла, цуьнан диканаш хьаоьцур ду цо, цуьнан диканаш хьаоьцур ду цо. Цул тӀаьхьа Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فما ظنكم؟» Цо цуьнан цхьа а диканаш дуьтур ду аьлла хетий шуна? Цундела ахь цхьана ямартло еш елла хьуна дӀахаалахь кхана догӀучу къематдийнахь, ахь шена ямартло йина хила волуш волчу, оцу керта цуьнан хӀусамдас хьан диканаш ша деллачу хьоьгара хьадогӀур ду. Ахь сагӀанаш, ахь даьхна хьаьжнаш, ахь мел дина хила долуш долу хӀума, мел долу хӀума АллахӀ Дала хьуна бекхам беш хьоьгара диканаш хьаэца. Кхана догӀучу цхьа а дика а доцуш вуьсур ву хьо, и боьха хӀума ахь леладар бахьана долуш. Оцу кеппара لا يدخلون الجنة, ялсамане чу гӀур бац уьш. ثلاثة لا يدخلون الجنة, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоъ ялсамане чу гӀур волуш вац шуна. الشيخ الزاني, зина деш хила волуш волниг, والإمام الكذاب, нахана ямартло еш, нахана харцдерг дуьйцуш, нахана хьалхаваьлла лелаш хила волуш волу имам, والعائل المستكبر, ша къен воллушехь, хӀетте а, дӀавехаш хила волуш волу стаг санна кура хила волуш волниг, и кхоъ ялсамане чу гӀур вац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьнен чохь и зина деш хила болуш болу нах, и тегарий, зударий, уьш даимана кечбелла лела уьш. Вовшах хаза хьажа йогӀуш хила йолуш йолу хӀуманаш дугӀу, Ӏатарш деш цара, духарш, каллаш дугӀу цара, хӀунда аьлча вовшах привлекать байтархьама, къаьсттина зударша. Шаьш хазахетийтархьама, шайца уьйр лацийтархьама, шаьш дайна хетийтархьама. Эцу кеппара лелаш хила болуш и тегарий иштта хуьлу, шайца юкъаметтиг лелийтархьама, тоьлла машен хаа гӀерташ, тоьлла машен, эцу балхана тоьлла машен эца гӀерташ, хӀунда дола ле ма еза цхьана хӀуманна цара, Ӏехо ма еза иза. Эцеран хьокъехь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу къамел вай билгалдоккхур ду, иза хӀун ду аьлча, кхана долчу къематдийнахь кхин вистина хуьлийла дуй те аьлла, цхьа инзаре вистина хир ву иза, кхин боьха хьажа йогӀуш хуьлийла дуй те аьлла, оццул чӀогӀа боьха хьажа йогӀуш хир болуш бу иштта хила болуш болу нах. الزناة رائحتهم كالمراحيض تؤذي أهل النار, оцу ялсаманин, оцу жоьжахатин чохь болуш болчу нахана тӀехь шайн боьха хьажан царна цатемаш бер бу, зина деш хила болуш болу оцу стегарша, оцу зударша. ХӀунда аьлча дуьнен чохь хаза бала гӀерташ, дуьнен чохь шайгара хаза хьажа яийта гӀерташ лелар бахьана долуш, АллахӀ Дала кхана долчу къематде уггар боьха хьажа йогӀуш, уггар боьха куц долуш бер болуш бу уьш, бискина болуш, оцу кеппара боьха хьажа йогӀуш болуш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена гӀанахь цхьа стаг веара шена тӀе. Цхьа ши стаг велара хӀокхахь. فأخذ بضبع فأتياني جبلا وعرا. Цаьршимма ша вигира цхьанхьа, цхьа боккхачу ламанна тӀе вигира ша. Оцу ламанна хьалха охьавиллира цаьршимма. Цаьршимма элира: «اصعد, хьалавала оцу лома тӀе», аьлла. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ша муха вер ву оцу лома тӀе?» аьлла. Вукхара элира: «سنسهل عليك, шаьш хьуна гӀо дийр ду», аьлла. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шина малико гӀо а деш, оцу тӀе хьалавелира иза. Оцу хьалаваьллачу хенахь, оцу лома юккъехь цхьа чӀогӀа ирча гӀовгӀанаш яра, цхьа ирча маьхьарий бара оцу чохь. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа тамаш бира ша, чӀогӀа кхеравелира ша, ша элира тӀаккха: «ما هذه الأصوات؟ ХӀара ма ирча аьзнаш ду хӀорш? ХӀорш муьлш бу те? ХӀара хӀун ду те?» аьлла, ша аьллачу хенахь, оцу ши малико элира шега: «هذا عواء أهل النار», жоьжахатин чохь, оцу чохь Ӏазап луш хила болуш болу жоьжахатин ахӀлан, церан угӀар ду хӀара аьлла. Церан угӀар ду хӀара, цара бетта, церан узамаш бу хӀорш, цара хьоькху маьхьарий бу хӀорш аьлла. Цул тӀаьхьа кхидӀа вигира ша: «فإذا أنا بقوم أشد شيئا انتفاخا». ТӀаккха ша тӀехваьллачу хенахь цхьа ирча нах бара цигахь, цхьа боьха хьажа йогӀуш нах бара, муха ирча бара аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа ирча вестина хир вара и стаг, цхьа вахкавелла вестина, цхьа инзаре чӀогӀа бистина болуш, чӀогӀа ирча куц долуш, шайгара чӀогӀа боьха хьажа йогӀуш нах бара. Вайн Элчано боху: «كأن ريحهم المراحيض», вай дегӀа ара йолуш хила йолуш йолу боьхалла, цхьа гуллуш хила йолуш йолу меттиг, оцу боьхаллех, иштта цул а чӀогӀа боьха хьажа йогӀуш бара уьш. ТӀаккха ша элира: «من هؤلاء؟ ХӀорш муьлш бу те?» аьлла аьлча, «هؤلاء الزانون, хӀорш бу-кх дуьнен чохь зина дина хила болуш болу божарий, зударий бу», аьлла, вайн Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта элира. Бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь и боьха хӀума лелош хила болуш болу нах иштта бистина болуш, цхьа ирча куц долуш болуш, боьха хьажа йолуш болуш, къематдийнахь иштта ду церан хьал. Аза АллахӀ Дала чӀогӀа Ӏазап лур ду царна. Нагахь санна оцунах тоба а ца деш, цунах дохко а ца волуш, цунах нийса ца луш нагахь санна, и дӀагӀахь, АллахӀ Делан оьгӀазло хир ю цунна. «والمرأة التي تخاف ربها», иштта зуда, шен Делах кхоьруш и елахь, шен Дела цхьаъ вина и елахь, АллахӀ Делан Ӏазабах кхоьруш и елахь, цо Ӏалашйийр ю шен бехкаме, цо Ӏалашдийр ду шен дегӀ, цо Ӏалашдийр ду шен сий, и ца хилархьама, Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина хила долуш долу, эс татолла, тӀаккха оцунна бух ша ца хилийтархьама шен дегӀ. Иза хӀун дара аьлча, Делан Элчанга хаьттина хиллера, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан Элча, и ГӀута олуш хила долуш долу и татол ма хьажа дира, и хӀун татол ду?» аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Жоьжахатин чохь ду и татол, хир ду и татол. نهر يجري من فروج المومسات», дуьнен чохь зина деш лела хила болуш болу зударший, церан бехкамаш чу охьахьелаш боьхалла ю иза. «يؤذي أهل النار ريح فروجهم». Оцу чуьра арайуьйсуш хила боьхалла, оцу жоьжахатин чохь болуш болчу нахана тӀехь боьха шайн хьажанца царна зулам деш, иштта татол ду иза. Цундела, бусалба вежарий, юй те аьлча, боьхалла ю иза. АллахӀ Дела реза воцуш, цхьана а умматехь, цхьана а динехь, цхьана а пайхамаро, цхьана а дас магийна доцуш хила долуш долу боьхалла ю иза. Цунах нагахь санна тоба а ца деш, и стаг дӀалелаш валахь, цунах тоба а ца деш, дӀалелаш зуда а елахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьнен чохь сийсазалла ю цунна, каш чу вижинчул тӀаьхьа, къематде даллалц барзах дахарехь каш Ӏазап ду цунна, къематде гӀиттинчул тӀаьхьа жоьжахате ю-кх цуьнга хьоьжуш. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу боьхаллех лардойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу боьхаллех Ӏалашдойла вай а, вай доьзалш а. Санначохь хӀумма а ма дацара, я паргӀат ма валалахьний, нагахь санна хьан йоӀ егахь, хьан йиша егахь телефон елахь, ладогӀалахьний, оцу иблисо, цуьнан коьрта хьалашо ю хьуна хьан йоӀ егар, хьан зудчуьнгара. Нагахь санна оцу кепара хьан йиша егара и боьхалла цуьнгара ялийта а, оцу и озо бен кхин цуьнан Ӏалашо я яц хьуна, хӀунда? Я АллахӀ, оцу иблисан хӀун лаьа? Вай жоьжахатин чу даха лаьа цунна. Вай ялсамани чу даха ца лаьа цунна, ялсамани гина цунна. Оцу ялсамани чу даккха неӀматаш гина цунна, вайца хьагӀ лацар бахьана долуш, ша дакъаза даьлла дела, вай юха ялсамани чу ца дахийта гӀерташ къахьоьгуш ду иза. Цундела хӀораммо а шен чохь ладогӀа деза, шен керташкахь ладогӀа деза, шен зударий мичахь бу хьажа веза. Цхьаболчара дӀабохуьйту деша, вай хьалха ма-аллара, деша боьлху, Москва боьлху, Ростов боьлху. ТӀаккха дӀабаханчу хенахь вайна гина-кх съёмкашкахь. ГӀазкхийн кӀентарш санна охьахевшина винош муьлш. Вайн ган ца гина иза? Ган ма гина вайна иза. Цундела уьш дӀахеца мегаш дац иза. Уьш галбо кхин иблисо. Иблис дац Ӏовдал. Иблисан дукха хӀумаш дайна, вайн ца гинарг, вай гинарг, вайн хезнарг, ца хезнарг гина эзар шерашкахь, дуккха нах хӀаллакбина, дуккха Ӏилманаш долуш, дуккха ийманаш долуш болу нах хӀаллакбина цо. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу иблисах, цуьнан мекарлонах хьалаш дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вай.